On va dire recevoir de la mousse. Si, si. Oh, mais il a une casquette, mais c'est de la triche. C'est pas pareil. Pareil, il s'en recevra dans le dos. Ah, moi j'en ai repris dans la gueule. Pareil. Oh putain! Ah, ton bras! Ton bras! Ton bras! Salut, je m'appelle Monsieur Mousse. Arrête, il y a du kebab.